faalavelave la lena. Ia la la e taotooto nei i falemai, ua taoto atu lava kepi a fafa tulou lava, ae togafiti le fale. Amene. Ia ua atu, o le mea e tasi, ua sau lea ua vaai ua atalii le ia ua tutusa lelei lava la. Leaga taatiatia ma mangamanga, o faapea a le tago i ai le Atua, e le mafai toe pule. Amene. Aua e ese loa le manava a le Atua, ia uma loa. Ae fai mai, ia muai saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopo mai ai lea o mea tatou te mananao ai. Te loa mea uma lava na lea e manao i ai le Atua, tatou te faia. Ia tatou galulue i le faamaoni, ia tatou galulue i le faatuatua, aua o le faatuatua e fai ai uma mea. Amen. Amen. Ai a mai sau pati mo Iesu. Amen. Ua le o toe i ai se taimi. Ua le o toe i ai se taimi. Taimi lava lenei na valaau ai e le Atua oe. E te iloa le Atua, e le galue le Atua i se taimi. A o tatou, tatou te galulue i le taimi. A o le Atua, e galue le Atua i le mea e tau o le faavavau. E faavavau lava, faavavau, faavavau, faavavau lava. A o tatou, tatou te galulue i le taimi. O le taimi la lenei, o le taimi o oe ua tatau ai ona e galue mo le galuega. Aua ne i e toe galue vaavaai. Aua ne i e toe galue manatunatu. Pe ou te alu e fai le mea lea, pe ou te alu e fai le mea lea. Ae ua e lagona lava, o le taimi a oe, o le taimi a oe. Amene. A ua e iloa lava, o lou taimi, o lou taimi lava lea. Te iloa ou sau ou tu mai tua i o ou faalogo mai o fai le tala a le faifeau faapea, E le o le tofi. E le o le tofi. Leaga e o le tofi, e eseese ai tatou. Amene. O le tofi e eseese ai tatou. O le tofi e maualuga le faifeau. Afai o le aoao, ia ua i lalo ifo. A, afai o le tiakono, ia ua i lalo ifo. Afai o le tagata lotu, ia ua i lalo ifo lava. Amene. Ae a e fia maualuga lava, ia ona e alu lea i le Atua. Leaga o le Atua e siia oe i luga. O le, o le Atua e aveina oe i luga. E le avea e le faifeau, le avea e le aufaigaluega, le avea e le Ekalesia oe i luga. Ae ave oe e le Atua i luga. Aisea? Leaga foi o lou faamaoni lea e te fai. E te galue. Aisea? Leaga e te manao ia faaopoopo mai mea. Ia faaopoopo mai. Fai mai a tatou siitia le Atua, ia ona outou sina mai lea o tagata. Amene. A tatou te faia le mea lena e tatou te galulue mo le Malo. Ona o lenei lava mea o lo o tatou faia o le lotu, o lo o tatou build ina le kingdom of God. Tatou mafaufau laia, e le totogia tatou e le Atua i le lalo nei, ae totogi i le lagi. Amene. Amene. Ona o galuega lelei uma lava ua e faia, e mulimuli mai. A, ae a faapea e tatou te o, tatou o, tape le moligao, a, ia ona tatou o pogisa loa lea. A tatou malilie loa o le a toe tusi le afi, toe faaola le moli, ia ou te le iloa pe toe ola. Afai e tusi atu le afi a o la e susu, ia o faalavelave la lena. Tama ua fiu lava e tusi, a, tusi atu lava masae le oge, a, la e tusitusi lava. Aisea? Leaga la e tusi lava i le pogisa. Ae a tatou nofo pea i le malamalama, e faamalamalamaina lava tatou e le Atua. Amene. O fea lava le mea tatou te feoai ai, e iloa lava tatou, tatou te o atu i inei ia Mose. Amene. E iloa lava oe o le tagata le sole. E ese lava ia mea, ese lava ia mea la e fai. Aisea? E lelei le aoaoga. Amene. E te iloa le upu a le Atua. E te le fefe tauvalea lau Atua. Aisea? Leaga o lou Tama o i le lagi. Amene. Pei o lou Tama lea e te ola ai i le lalolagi. Amene. E te musu foi e faaleaga ou matua. Ae te manao ia lelei au matua, lelei ai mai ai ma le Atua. Amene. Aua a tauvalea loa la le Atua ia tatou, ia ona le faaopoopoa loa lea o mea, lea fai mai ai le Tusi. Amene. Ae ou tau atu ia te oe, faamalosi i galuega. Na ou faia foi lea tala, o tala lea na ou faia foi i nei. Na alu le tamaloa ma lona talii fai lona tali'i, sau ia a talii, o le a ta o sue mai ni laau e fai ai le tafale. atu loa lea o le tamaitiiti, ia ua lelei le ita, o a la ni mea o le a tapena mo le taeao? Ae fai mai le toeaina, pau lava le mea ou te manao ai e ta te o e vaai laau e fai ai ni pou o le fale. Ona olo lea o le tama ma lona tama, ua feaei atu i luga o le mauga, ua vaai atu le tamaitiiti i le manaia o laau, pakapaka laau ma taalaolao ma ola lelei. Fai atu loa le tamaitiiti, alii tama, manaia laau, fai ai pou o le ta fale. Ae fai mai le toeaina, leai, atalii, e le o laau na ou te manao ai. Toe ta o atu i luga o le mauga. O atu loa lea o le toeaina ma lona atalii ua tutū i luga o le o le mauga, ma tilotilo atu le toeaina i laau la e tutu mai. Fai atu loa lona atalii, Atalii, laau la, fai ai pou o le fale. Fai mai le atalii, ua leai ni pau o laau, ua leai ni lala o laau, ua leai ni lau. A la la e tutu mai lava. Fai atu loa lea o le toeaina, pau lava na o laau te manao ai. Laau na e pou ai le ta fale. Aisea? Leaga o laau na na taliina le malosi o le matagi. So o se a faafitauli lava e pai mai le mauga, sa taofi e laau ia. Ou te manao ai la i laau ia, e fai ai le pou o le ta fale. Ekalesia, laau na manao ai le faifeau. Laau e mafai ona teea le faafitauli. O laau e mafai ona pou ai le talalelei. O laau e mafai ona tu ai le galuega. Ou te manao ia te oe e fai oe ona pou lea. E te taliina le faafitauli e oo mai i le Ekalesia. E mafai ona e te teea faafitauli e oo mai i le feagaiga ma le faletua. Ou te manao i pou na e te tu mai e mafai ona teea le faafitauli o le Ekalesia. Tu malosi oe o le pou e te mafai ona e te teea le galuega a le Atua. Tu mai oe o le pou e te le popole pe ua leai ni pau. E te le popole pe ua i ai ni lala pe i ai ni ona lau. Ae te tu mai, o oe o le tagata ua valaauina e le Atua e faia le galuega a le Atua. Le mafai ona malosi le auauna pe a leai se aufaigaluega mai le Ekalesia e saosafaia. Ae ou te manao e faamalosi atu oe, ia avea oe ma pou e tu pea i taimi o faigata ma taimi o galuega pe a tauafatia. Ia e tu pea i aao i le susuga i le feagaiga ina ia mafai ona tu mai o ia o le tagata malosi, mafai ai ona malolosi i tatou, tatou te tutu ai mo le galuega a le Atua. Ia faamanuia le Atua i lau faalogo i lenei taeao. Ia maua sona manuia ona o lona suafa. Amene. Tuuina atu i le susuga i le feagaiga. Tatou ave se pati i Iesu. Praise the Lord.